Pacamay oi ay panjang jambatan rantau barangin apa palayangan nanurang ganti di sinan jalan besimpang tigo kida kepasia pangirayan suok kita telah tak kadai di sini lama makan perantian di urang oto jurusan jalan ke Pekanbaru kampung kuok tibo kianyo sabalung kasih ka dijalin mulai kanduan sedot tangguli de kami capek tapadayo janji hari nama muliakan baru kasih jukan don sampai bacari-cari kesalahan batu dua denai tak badoso haram lila kami kok tahu pacamai sayang di gurau makironyo Pak Camai bananan mau undang dari Batu Sangka kami kamari basuwo awak desiko biala kami badendang da udah Henry dangakan mila kanduang jo kami kekurang sanang cari na lain kapang ganti kami tasisia labiaso na medo Pak Camai Pak kota gamang dewa Pak Camai oi tuan oi ema nan bedo Pak Camai kok tinggal surang lah anak baka comatu nama jinjiang nama benar nak astana dia orang katiku nak tak adu doana orang katiku nak lalu ke kurataji ada mana ke kurataji nak masuk ke dalam pasar dalam daerah Pariaman nak sadang apa dua angan-angan kayo angan-angan
jambatan nolak karang tunggaknya dua dalam air yang karua kara ditimpo badai dari uluan kumbang palala tarimo pasan pandai-pandai dah bermain sayang sambil mengilang minum air ayah ditampu ajan baria orang di rumah dah sampai tahu Pak Kumbang oi tuan oi dema kawan sair yang nambek tahu lalai apa camai oi oi tasabi bana simpang ampe udai dalam daerah Payakumbu ada pulau Pasimpang Tigo Arang Kida Batam Tabi Bukit Sitapu aja Tanjung Aro Baranti Candori Simpang sabab de ari hujan rinai kini nyo hujan batambah labe nia ati Kapayakumbu anjo Honda badan labasa kiro nyo hujan sampai patah Pak Camai Pak Haji jo kawan-kawan bamulo rumah ke Pak Haji buwe di balik tanah tapi buah rumah rancak potongan baradu balantai ubin jo keramik kata petingga Pak Camai salamoko kadiuni pagi jo patang tapi malang tiba de Pak Haji rupanya tanah tak basure izin bangunan tak kalua piti api rumah tak sudah kadiuni dilarang orang apa Haji oi tak paso Pak Haji Pak Camai babaliak kadang ngaulamon deda Oh sabantawati caniago oh pesan Pak Haji nan duduk balimo tu cik meja mandian bana Pak Camai itu sesekali basuh habis suak no balik ke pesate le tu kecek Pak Haji nanya wati sangkuan Pak Camat di jam pantun Oi dek Pak Camai jorombongan apa Haji lai kamari bakanda lah didendangkan apa lurah lai nyotibo Oi dek Pak Camai Pak Haji tolong dangakan lah banyak oto dan nanya isi danala karola ala dapet kijang separuh pakai gak rusak hati meninggalkan danyi masinan oi nan manggilo Pak Haji oi Batanang-tanang Pak Haji mandangan duduk Pak Camai di nampan daya Pak RT lai pulau mak
asa nyodapih Pak Haji awak mamakai usang sakete indah baat nampokok merek bugi lamo Pak Haji taragak jo Pak Haji basalaman Pak Haji iya salam kosong apa camai pejo Pak Haji jadi juruan dedali Oh kalau tidak salah ada rombongan perantau kita nanti tinggal di Pekanbaru kok. Tidak tahan dengan seluang masuk ke dalam. Sama duduk alam dah. Okey, agi Bu Rina, jonak Priaman Panjang dah. Malam kini lagi kamari Dangala pantun jale-jale Pak Camai kalai datang duduk Pak Haji dinanare badendang parintang Rasul biala kami mendendangnya dibari lagu kapariaman oi Pak Haji jo Pak Camai dangakan mila kanduang ibarai oto kini awak rancak pakai karaoke barabui orang nama numpang tapi aduh sayang sakete sayang dek sopir lah bau mua kok dapet sopir nan mudo raso karanda Pak Camai pandakian nema Pak Haji tuan nema raso karanda pandakian kandak Pak Camai ala dibari dangala pantun jale-jale biala pantun baulang Pak Camai ibu hatinya duduk lakan duang dinanare badendang parintang rusuh biala kami badendangnya batanang-tanang menangakan Pak Haji dangakan mila apa Camai ibu hatinya awak ibarai oto kini awak rancak pakai karaoke barabui orang nama numpang sayang de sopir lah bau mua kok dapet sopir nan mudo bara karanda Pak Camai pandakian dema dah Hendri udah oi dema kalagu ginyang agia pulo udah oi Oi Pak Camai yo kawan-kawan de Pak Haji lawasilau larami madang asal pendipakan baru samandang koma oi Ado pulo setengah kawan alamalan nasib ang badan bagalak-galak dilapia gurau di bodi rumah karena laun tuang lagai yang mengkok marandun ema oi ai apa camat Tuhan aku dapat tigo kok pandai Pak Camat baganda kalau bisa dibawa ke lapiak gurau ketusan kasih aja ya lah Pak Camai lapenan dari bukit tinggi Pak Camai Pak Haji
Hendak manjalang padang panjang kotonyo di lingkungan bukit banyak orang bakadai kain. Hari itu hari pakan orang balanjo sabana rami bulia pulang di hari sanjo pacamai oi. Mangko karusak badan diri sadang are kasih jo sayang dek pak camai bagan jo suri kini tak curang bakenan lain sungguh malang nasibnya badan kasih tak mungkin diharok lain tuan oi tapaso dilapeh juati ibu pak camai oi Kalaguiku ala tadanga Pak camai danga jale-jale pasanina pak samalam koi De inalai pak camai nantakana Pak camai baru menampak pintu bengki di jalan lurui Pak camai mogok saja nema papanjang juwo icon oi tuan oi nema lain lasuanyo laguna niko papanjang lagu sambil dua alai bagurau malam ini tanah-tanah wadang ganjia penyakit indua lajar lemak sontak bagi dekarak kalian mak dibungkui nyondema anak baju sirai sangkonya balik zaman corona nema oke agelah kanda Pak Camai cek lain